Furahia na uburudike na vipindi vya Bujumbura TV. Safi mama. Uko sawa? Poa poa kabisa. Tukusanze ngaho kuraba urukino rw'Uburundi na Mali, waryohewe, wabonye ibyagenze gute match, uko yagenze gute? Match yari imeze bien, kandi uravye Mali ni équipe ikomeye cyane muri Afrika. Antiko muri Afrika Mali ni ya gatatu. Mu bantu mu banyafrika bazi gukina umupira, amapeyi azi gukina umupira. So kuri twebwe vraiment twaberetse yuko turi ntamba mu rugamba. Kandi uravye n'umupira n'urukino rw'umupira ukuntu rwagenze neza cyane, bakinye neza. Antiko uravye na Dianema mugabo bakinye neza cyane, kandi on est fier naho tutatsinze. Mugabo je nari nzi yuko tuza kubatsinda 2-1, mugabo nta kundi. Mugabo wabonye umupira ukuntu wagenze neza. Urukino rukurikira ubipfuriza iki? Bokora iki cyo bohindura mu mupira w'amaguru wabo? Icyo bohindura, bo je naravye match, mugabo hagati muri première mi-temps hagati ntiyari hameze neza cyane, naho twabyifashemo neza, mugabo ntiyari, kandi uravye n'ukuntu Mali yariko irakina umenga baramenyeranye, umenga barazinanye. Mugabo twebwe novuga yuko yego barabizi, novuga yuko bokongereza surtout kurabana mu maso, kumenyana, kumenya uti uyu anya 150 à 100 mètres ndata nkubise umupira abazokurikiye. Mugabo kame byashimishije amaso, nta kundi. Aba ku bakunzi b'umupira w'amaguru, babona bifashemo neza canke ntibashikiye nkuko vyategerezwa gukora? Bashitse kamwe, mwabongira niyo match ya mbere ubona hari abantu benshi bashitse, baje ari benshi bavyitabiriye, naho abandi batoshoboye kuza. Mugabo kame ndizeye yuko bariko barumviza amaradiyo biki bako barukurikirana ku maradiyo. Nafuza tugushimiye cyane. Nanjye ndabashimiye cyane. Furahia na uburudike na vipindi vya Bujumbura TV.